Башкорт йиркәйенең ай межаһы, такыяла башлы бер курай. Шул курайды тартты ниһәң, Урал гына тигән көй урай. Курай сатыр сәскәле күп йыллык үҫемлек. Ҡороб, ягъни ҡурап кипкән үләндән эшләнгәнгә күрә, уйын ҡоралына ҡурай тигән исем бирелгән. Ботаника фәнендә ҡурай үләне реброполотник уральский булараҡ билдәле. Ул айыу йә башҡа төр ҡурай кеүек эстән быуынлы түгел, эсе тотош ҡыуыш була. Күп осраҡта метр ярымға тиклем бейеклеккә еткән ҡурай Урал тауҙарының төньяғынан көньяҡ сиктәрендә үҫә. Алтайҙа, Саян тауҙарында, Яҡут ерҙәрендә осрай. Тәү ҡарашҡа ябай ғына булып күренгән ҡурай, оҫта ҡулында ғына башҡорттоң тарихи үткәнен, бөгөнгөһөн һәм киләсәккә өмөтөн, рухи булмышын һәм милли фәлсәфәһен һөйләп бирә ала. Мең 1797 йылдан алып 1865 йылға тиклем башҡорт ерҙәре менән идара итеү кантон системаһына ҡоролған осорҙа кантон башлыҡтары ярҙамсыһын ҡурайсы йыраусылар араһынан һайлауҙы хуп күрә. Шул рәүешле башҡорт халыҡ ижадында кантондарға бағышлы йырҙарҙан торған ҙур төркөм барлыҡ. Рус милләтле түрәләр дә хатта ғәскәрендә ҡурайсылар тота. Ырымбур губерна етәксеһе генерал-губернатор Перовский эргәһендә иң оҫта ҡурайсы сәсәндәрҙе йөрөтөр булған. Фольклор сығанаҡтарынан күренеүенсә, яуҙа һәм тыныс тормошта Перовскийҙе төрлө ваҡыттарҙа мәшһүр ҡурайсыларыбыҙ Ишмөхәмәт Арғынбаев, Буранбай Ҡотосов, Ғәҙебәк Насир кеүек шәхестәр оҙатып йөрөй. Ҡаһым түрә яуап биргән саҡта уң ҡулында булыр ҡурайы. Башҡорт халыҡ йыры Ҡаһым түрә. Салауаттың тартҡан ҡурайының ике башҡайҙары ҡурғашлы. Башҡорт халыҡ йыры Салауат. Ҡурайсы импровизатор Мәхмүттең ауылынан батшаға тиклеме йәйәү сығып китеп, уға халҡының иҙелеп йәшәүен һөйләүе, ҡурайҙа яратҡан көйҙәрен уйнап күрһәтеүе, ҡурайсыларҙың музыкант ҡына түгел, дипломат, йәмәғәт эшмәкәрҙәре булыуын да раҫлай кеүек. Батша Мәхмүттең ҡурайҙа уйнауын йотлоғоп тыңлай. Байлыҡ хазиналар биреп, тройкаға ултыртып, иленә ҡайтарып ебәрә. Бөгөн йәйәүле Мәхмүт көйө классик көйҙәребеҙҙең береһе.
Халкыбыздың әхлаки зауқын, тормышка карашын бүгенгәсе килтереп yetkерүчеләре яраусы һәм курайсы сәсәндәр. Улар тауган ернең азатлыгы өчен халыкты көрәшкә әйдәүче батырды. Халык душмандарын фашлаган гадел һәм тура һүзле акакалды. Борынгыны аклаусы тарихсыгыла булган. Ер өсіне ызгыш талашсыға калһа, иң әүвәл сәсәндәр һөйләшкән. Кайһы рудың аты улһа, батыры, сәсәне, курайсыһы, йырсыһы иңһә, шул ырудың теләге өстен сыккан. Курайсы сәсәндәрҙең акыллы эш итеү һөҙөмтәһендә ырыуҙар араһында ҡан ҡойош туҡтатылған. Бөгөн беҙ ҡурайсылар йыйған фольклор сығанаҡтарына таянып, ялан бөрйән ырыуынан сыҡҡан Буранбай Сәсән Ҡотосовты ялан Йәркәй, Буранбай, Сәлимәкәй, Хажғали, Буранбайҙың юлынан барыусы Ғәҙибәк Насирҙы Томбойоҡлы Тәрәнкүл, Перовский, данлыҡлы Ишмөхәмәт Мырҙаҡаевты Саңдүҙәк, Юлтый ҡараҡ, Малбай кеүек классик йырҙарҙы барлыҡҡа килтереүсе олуғ шәхестәр булараҡ беләбеҙ. 1913 елда 1812 елғы Ватан һуғышының 100 йыллығы айҡанлы әүәлге Ырымбур губернаһы Бөрйән олосоноң үҙәге, хәҙерге Көйөргәҙе районы Яҡут ауылында ҙур йыйын уҙғарыла. Төрлө яҡтан йыйылған көслө ҡурайсылар башҡарыу оҫталығы һәм сәсәнлектә үҙара бәйге тота. Беренселекте Ғәбит Арғынбаев яулай. Бынан тыш Ғәбит Сәсәндең Мөхәммәтшә Буранғоловҡа аҫыл ҡомартҡылар, Урал батыр, Аҡбуҙат, Иҙеүкәй менән Мораҙым ише мәшһүр эпостарҙы, Ҡараһаҡал, Батырша кеүек ҡобайырҙарҙы, бихисап йырҙарҙы һәм уларҙың тарихтарын яҙҙырып ҡалдырыу билдәле. Башҡорт зыялылары әйтеүенсә, әгәр Ғәбит ҡурайсы менән Мөхәммәтшә Буранғолов осрашмаһа, фольклорыбыҙҙың байтаҡ өлөшөн юғалтҡан булыр инек. Ҡурайҙың музыкаль ҡорал булараҡ ҡасан барлыҡҡа килеүен аныҡ ҡына әйтеп булмаһа, уның бик боронғо уйын ҡоралы икәнде эпик ҡомартҡыларға таянып күҙ алырға мөмкин. Ҡурай моңона мәҙхиә йырлаусылар араһында Мифтахетдин Аҡмулла, Шәйехзада Бабич, Рәми Ғарипов, рус ғалимдары һәм яҙыусылары Владимир Даль, Сергей Тимофеевич Аксаков та бар. Музыкант-фольклорсы Сергей Гаврилович Рыбаков иһә «Музыка и песни уральских мусульман» тигән китабында башҡорт ҡурайсылары башҡарған халыҡ көйҙәренә киңлек, ғәйрәтлек һәм импровизация оҫталығы хас тип яҙа. Ҡурай моңо бөгөн дә төрлө милләт вәкилдәрен хайран итеүҙән туҡтамай. Чем уникален этот инструмент? Уникален тем, что его первозданность, вот какой он был 1000 лет назад, такой он дошел до нашего времени. Я считаю, что это надо сохранить это все. Я вспоминаю слова башкирского поэта Мустая Карима. Башкирский древний народ не сохранил для нас каких-то огромных памятников, там, дворцов, замков, но сохранил башкирскую песню и мелодии Курая. Послушайте, вот как звучит Курай. Он же близкозвучен башкирской речи, понимаете? Я хоть сам вот не башкир, но все равно я же вырос в Башкирии. И для меня башкирская культура, башкирская речь — это как родная. Ҡурайҙы беренсе булып профессиональ сәхнәгә алып сыҡҡан, сит ил тамашасыһына танытҡан мәшһүр ҡурайсы Йомабай Иҫәнбаевтың исеме
Башкорт сәнгате тарихында айрым урын биләй. 1925 елда Париж сәхнәһендә Курай моңы яңгырай. Концертларның берендә сәхнәгә яшь француз катыны йөгереп чыга. Йомабай Тәнбаевтан рөхсәт алып, Курайдың исен карай. Уның кавыш икәнен күрә һәм таң калып, кулындагы алтын балдагын сисеп, Курайсыга бүләк итә. 1993 елдан алып, Курай Башкортстан Республикаһының рәсми символына әйләнде. Курай бихисап шәхестәребез гомерендә тылсымлы корал ролен уйный. Йомабай Тәнбаев, Гата Сөләйманов, Ишмулла Дилмөхәмәтов, Гыният Ушановтардан театрда төп рольдер башкаруында Курай сәбәпсе булга кирәк. Захир Исмәгыйлев, Абдулла Хәлфетдинов, Айрат Кубагышевтардан композитор булып китүендә уларның Курайсы импровизатор булулары ла роль уйнагандар. Башкорт актеры, йырсы, Курайсы, фольклор юсы Гата Сөләйманов бик күп атаклы курайсыларның устазы. Курай буенча республикала беренче профессиональ педагог буларак, ул Курайда уйнау методиканы булдыра. Һәм Курайдың профессиональ сәнгатькә аяк басуына юл ала. Профессиональ курайсыларда әзерләүдә Өфе дәүләт сәнгать академиясының да өлеше баглап үткәрелде. 1929 елда сәнгать институтында ул вакыттагы яңа кафедра астык. Башкорт музыка һәм фольклор кафедраһы. Уның максаты ана шул сәнгать училищеһен тамамлаган курайсыларны сакырып, укытып, югары белем бирү. Кафедраны факультет кимәленә киңәйттек, зурайттык һәм шундай эшмәкәрлек шул вакыттан хәзер шул юнәлештә башкарыла. Курай элек тик әйтәйек, кемдер фольклор уен коралы дип ханаха, ул Курай ул сиктән үтеп хәзер как академик уен коралына ла әверелде. Шулай ук башка уен кораллар белән бер тигез, бер кимәлдә композиторларның әсәрләрендә башкаралар. Шулай ук ситил композиторларның әсәрләре уларның репертуарына ингән. Улар төрле ансамбльләр составында уйнайлар, фортепиано менән һәм башка төрле составта улар уйнайлар, укытыла.